Zoo siab ib tsoom phooj ywg txhua tus, hnub no kuv nce tuaj txog puag pem toj siab pem no, kuj pom Hmoob tej teb pob kws mas ntau ntau cuag li no yom. Yog li no lub sij hawm thaum kuv tuaj pom txog cov pob kws no lawm, kuv kuj nco txog hais tias cov pob kws no nws kuj yog ib hom uas muaj tshuaj zoo thiab yom. Cov pob kws no tsis yog hais tias nws yuav ua xim khab rau yus xwb, thiab yuav ua coj los pub qaib pub npua thiab coj los ua mov noj lub sij hawm thaum yus tsis muaj mov na yom. Dhau qhov ntawd lawm nws tseem ho zoo tshuaj ib yam tshuaj rau yus thiab cov kuv paub na. Tsis paub hais tias nej tej co saib ho paub tshuaj zoo li cas, tab sis hnub no kuv los mus hais txog hais tias cov ntxhuav pob kws no hais tias nws ho zoo tshuaj li cas. Txawm hais tias tus paub lawm los thov ho zam lub txim thiab yom, ho tus tsis tau paub no los ho khaws coj mus siv thiab coj mus ua li kuv hais seb ho puas zoo. Yog hais tias tus ntxim no ces yeej zoo, ho yog tus tsis ntxim no los tej npam kuj tsis raug yom, vim rau qhov neeg no ces nyias muaj nyias roj nyias ntshav. Yog tias tus muab ntxim no ces yus yeej hais tias zoo kawg kiag, ho tus muab tsis ntxim no ces yus hais tias tej npam lawv dag xwb yom. Yog li no yuav hais txog cov ntxhuav pob kws no me me ntsis yom, qhia txog hais tias cov ntxhuav pob kws no nws zoo tshuaj dab tsi. Cov ntxhuav pob kws no nws kuj yog ib hom tshuaj lub sij hawm thaum yus mob mob duav los lawv tias mob sawv raum, mob sawv raum mob sawv leeg duav ntawd yus khoom tsis tau li na yom. Ces koj pom cov ntxhuav pob kws no, koj muab nws tev kiag cov mos mos hauv, cov nyob sab hauv lub plhaub sab hauv, nyob sab hauv na yom. Ces koj muab coj los mus rhaub haus ntawm li ntawm plaub tsib lauj kaub xwb ces yeej zoo lawm na. Nyob li ntawm kuv muaj ib lub sij hawm kuv mob mob duav kawg kiag, kuv muab cov ntxhuav pob kws no coj los rhaub haus xwb kuj yog hais tias kuj ho zoo lawm thiab, lub sij hawm no kuj tsis mob. Ces kuv yeej xav tau tias tej mam cov ntxhuav pob kws no nws kuj ho yog ib hom ntxhuav pob kws es zoo zoo tshuaj thiab yom. Yog li no ib tsoom saib, yog tias leej twg muaj tus mob zoo li no, ho thov coj pab mus rhaub haus thiab seb ho puas zoo li qhov kuv hais ntawd. Peb cov pob kws no tsis yog hais tias yuav ua los muag xwb, nws kuj tseem zoo tshuaj ntau yam tab sis muaj tej yam yus tsis paub txog yom, ho tej yam yus kuj ho paub txog lawm thiab. Es hnub no ces kuv los qhia ib hom tshuaj me me aiv no hais txog cov ntxhuav pob kws no rau peb tau paub xwb yom.